Mams, ndifuna ukubalisela iphupha. Ngala ke sitacina into zami kulana. Kwenza ngalo mntanami? Tata, ndinephupha. Tata, ndicela undihlalutshele eli phupha. Ubuntsonkotho nobunzulu balo. Zakukugululela mntanami. Ndikuphicothele. Ndakwazi ukuqabulula amaphupha mntanami. Ukufihleka kwalo, ndilawulele lona, ndicazulele. Zalibhentsisa ntombam. Ndilicazulule. Ndizalitrenga. Yandiva mntanami? Ndizawuliveza lonke ndilithi gca. Ngobuntsonkotho balo mntanami. Awu, khawuze nalo qhaga lakhe. Ndiphupha ukhokho kakhokokazi wam endinika umyalezo obaluleke kakhulu. Inoba ufuna lo. Inoba uyakwacela no. Njengoba sokecela nje. Uthini lo? Uyakwacela ntoni ngo? Tata, uthe kulo myalelo, hlukana nebheli lomsele, utywala, ingakumbi ibranti newayini. Uyagula. Uyagula qhaga lakhe. Jonga lapha qhaga lakhe. Funeka uphendulane. Elif. Ngithi funeka uthini? Uphendulane ntombi. Ukhula mbuza ukuba uyazelaphi ibranti newayini. Njengoba yena lo kuthiwa babesitya amazimba nje. Thini? Thini? Kaselaphi? Engaphupha amanzi nje. Inoba ufuna i-SMS ke tata? SMS. Mna ndidikiwe ngutata osele. Uthini la? Ndidikiwe mna ngutata o-mental fast traumatic. No! Akho umuntu uqhaga la.